Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di channel Faiza. Ini sore hari ya teman-teman, tidak ada kegiatan di siang hari karena hujan dari subuh sampai siang sampai sore hujan terus teman-teman. Ya walaupun hujannya enggak ya ada jedanya berhenti tapi terus hujan lagi. Ya walaupun enggak deras tapi terus ya lumayan jalanan juga licin teman-teman ya dari pulang sekolah tadi itu licin, lumayan licin jalannya. Terus di rumah sampai rumah juga gitu mau aktivitas gak bisa karena hujan. Jadi kita di dalam rumah terus sampai sore. Dan ini untungnya sempat mampir tadi ya, sempat mampir beli ini saja. Beli bubur. Jadi saya makan bubur. Terus kemarin juga masih ada tahu. Ini mau saya goreng sama bikin apa ya? Tahu penyet ya pakai sama kecap gitu teman-teman. Ini mau bikin bubur dulu, mau makan bubur nanti habis-habis maghrib lah baru makan nasi. Oke, yuk kita bikin bubur dulu.
Kok nggak diaduk-aduk? Diaduk-aduk. Ya, ini udah jadi teman-teman ya. Tahu sambal kecapnya dipenyet. Nah, ini mau saya tinggal sholat maghrib dulu baru nanti makan malam.